Zaum ntawd tsis muaj tsev li os, ces muaj ob lub nyuam tsev liaj nyob nram qab no ces qhov ntawd ces qhov tsag no ces kooj los tom plhis. Thaum yus tuaj pem tom nej zos tuaj nyob sab xis, sab xis. Lub me nyuam tsev, ua lub me nyuam tsev me me lub hauv tsev liaj rau nyob. Ntawd yog tub sab twb tsis muab nyiag ces lawv caum ntawd pem xov xwm ces tshiab tau plab. Lawv mus caum lawv li poj niam, xab li txiv neej na yom, khwb ces yim cuaj lub khib no tab sis kuv tias lawv khib xov paj no tab sis ib ntsis no kuv yog xov paj ces lawv muab xab li tuaj khwb nws. Muab khwb kom nws phiv nws cov dab no kom yus nqa laib hauv. Cov xab li poj niam tuaj khwb tus. Tab sis ob tug ntawd mas cov hauj sam tuaj xes kuv cov tsis paub tsis ua. Cov lawv yeej coj hauj sam tuaj xub tas muaj sia lawm. Ob tug ntawd muaj sia. Nyob nyob ces ces mus mus na. Mus nqa, tej tus muaj hmoo thiaj nqa tau thiab. Nyob nyob nws cia muaj no. Nyob nyob ces cia li nyob lub fub lub roob ces tib cov nyuag mlom tib co ka lwb lawm ib co zoo nkauj. Nyob ces nploog pom ces nyob ntawm thaj chaw ntawd na ces muab nqa rau qhov chaw twg los tsis nyob li nyob qhov ntawd. Lawv twb muab nqa, lawv twb muab nqa mus nyob nram mus, nqa mus ua tsev rau nrad nyob. Coj no nqa mus tso ntawm tes tim, sawv los tsis pom, tuaj mus sawv nyob ntawm qhov chaw qub. Ces lawv tias kom hu xav tuaj xwb, yog xav dab tus ntawd muaj sia. Ces tuaj ua tsev no nyob. Li ua si ne, li koj koj ne kam. Twb kom hu xav tuaj xwb, tus thaum Xeev Phais tuaj nyob pem ces lawv twb mus tos ces lawv tus niam phauj los los nram Paj Xav tuaj, tus lawv hais xya hnub no mas ib zaug tuaj, tsis twb tuaj ua. Tuaj xwb tab sis cov mom twb tsis tso ces lawv nqa.